Nahagadi chini khum horche tai bus na wo iko saloke kufur chikeri ta kho boroni bo kufur ogongor phabe saimen liya madu bilota saloke kufur keri ksak simi tabu horka boroni bo kufur ongkhori phabe yu nahadi iko a kufur ba horoda bar saimeya nahadi kha thas ke bar kham mo tos thonu sima bol mati sasi wo iko Karen tongo haipo chini jamra bu phang kotonoi tongo hadi angnang no phunang to nai tongdi bosuk thas kha ei ta he kotor kha ma phunuk sina nyang nai kona hadi ba thas kha i kodo kai tong nai tongdi na hadi I ko bosuk thas ke sana kha nahani ojo to no madu bilota moto mani ba asungna bara na chungmani ba asungna bara nahadi ko nahalai ka yang pa seda ha kerengi bar kha engkha nahadi ko thasung kha horse tep sna salni slai ta horse tep sna chu nahadi ko yang kita bimong na na tong tong ka kasak be kufur be nahadi ko seda kasak be kufur bai khub thasung kha sinari hamani ei pa nahati kha sunang chitong nai tong di nar kha mo ang nok no tabu horni phunuk mani se mo hingkai tabu horoti sama horo se tep jano hambai